mino lawng kha hlan remh le kan zapi in hla kan remh ve tuah hna la chikkhat te kan dir lai chikkhat tein. Zumtu mi le fa cu nawl ngaih cawngmi lawng te kan dir hna lai. Jesuh Khrih, Jesuh Khrih ka ti la, a tho cang, a tho cang ka van ti hna lai. Mah cun thlan tei in ka ti la, a tho cang, thihnak tei in a tho cang, lunglawm thanuam in ka ti la, thangṭhat hna usih. Atu nai kan sakmi te ka si ko kha mu. Khate kha anmah lawng sak lo in kan zate in kan van thangṭhat hna lai tiah ti kha sawm ka duh hna. Jesuh Khrih, Jesuh Khrih. Thihnak tei in. Thlan tei in. Lunglawm thanuam in thangṭhat usih, thangṭhat usih. Bawipa in chuah pek na seh kan ṭhun hala. Kan zapi tein kan i tel dih tinak si kha kan zapi tein kan i tel dih. Tuchun ah hin kan dihlak tiah i ruahṭi dingah kaa thimmi Pathian bia ka rak rel cang. Kan thawng zapi te nih thlacamnak nan ka ngaihpiak cang ko i kai vai rinh pah ko lai i pakhat te van telh ta ka duhmi cu kan chairman nih a van tanh cang ko natein a van tanh cang ko natein hmaizarh i kan tuah dingmi hi Lai Seminar and Teacher Training sila a ṭha kho taktak ding si amak kan bulletin hi rak zoh ko la hi kan website zong rak zoh law siamaw sin ai dawh tak aa dawh rualrual hin a ṭha taktak ding bak a si. Kumpi kum nga kum ruk an cawnmi kha vai te bak kha vai khi luin chauh te bak kha si. A thawt taktak nak te khi an kan cheuh dingmi si caah khan rak kai khawh cio hram zuam hna usih tiah ti kha sawm kan van duh hna cu hika zawn ah nan rawl a ṭam lo nan herhmi te zong kha tuaktan piak khawh kan van zuam ko hna la tiah ti kha van chim chih kan duh. Cun hika zawn chung khan keimah kha pa Van Ṭha pa nih ai palh a ve president le chairman tiah timi khan president cu ka si lo i chairman tu kha si ka van chimmi kha kan van theih palh ca si tiah ti kha van langhter ka duh mi si. Kan zapi tin tel om khawh zuam hna si ti kha sawm kan duh sawm kan duh hna. Kan dihlak tein i ruah ṭi dingah kaa thim i kan rak rel cang. Kan tlangtar a si kho si tiah ka duhmi ka duhmi cu zei zeitindah Zeitindah kan nunnak ah zumtu taktak kan si khawhnak hi kan langhter la tiah ti ka si. Zeitindah kan nunnak ah hin zumtu taktak kan si khawhnak hi kan langhter ve lai tiah timi kha how can we testify that we are the true believer in our life tiah timi te kha tuchun ah van langhter ka duh i a thlampi cu lunglawmhnak thawng Thawng kan thanhpiakmi kum 15 kan lamthluan chung kha kan van cuanh cang i hi hnu pin lei zongah zeitindah true believer kan sinak kha Khrih pung tette kan langh khawhnak ding caah cun a phi cu kal kha si ko kal kal kan fial tiah ti kha a phi va chuah te dingmi ah si kho selaw tiah ti kha pakhatnak ah van langhter ka duh. Bible ca chungah kan van luh doh vak hlan te ah biaknak tiah timi papaoh hi A muru ai tinhmi cu a ṭhami lawngte an si. A ṭhami lawngte an si. Islam nih an tinhmi zong kha a tampi an teaching method ah a ṭha. Cun Hindu nih aa timhmi hna zong seh, Buddhism nih aa timhmi pawl hna zong kha an method an teaching cu a ṭha dih. Sihmanhsehlaw tuchun ah nangmah le keimah nih kan thangṭhatmi biaknak dang he ai dannak bik cu atu ni bantuk ah hin mi zei biaknak hmanh nan nei lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Anih cu a chim bantuk tein thihnak tei in a tho. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu Pathian a biami nangmah le keimah kan si ti kha hika zawn hin van langhter kan duh kan van duhmi a si. Kanmah kan tuahsermi kha pakhat hmanh kha ai tel lomi chungin tuchun tuni caan thiam cotermi fa kan si. Thih hnu pinlei zongah khan Khrih a thih i a thawh ṭhan bantukin ka tho ṭhan ve la tiah ti kha hika zawn ah kan Bible chung i a thawtnak bik Khrihfa mi hna i a hram bik cu thihnak tei tho a thar ṭhanmi a biami kan si hi a sunglawi bikmi si tiah ti kha kan theih ciami par ah van chim ka duhmi a si. Sabbath ni cu ai lim cang i pakhatnak chungah zeitin zeitindah zumtu taktak kan sinak kha kan nunnak kan langhter khawh ve nak ding caah a pakhatnak cu hika zawn i kan mi hmasa hna nih an rak tuahmi kha kan zulh ve a hau. Bible ah kan kil ṭhan peng a hau. Kan nunning le hi zumtu hmasa hna nih an rak kal ning kha kan zoh ṭi hna lai. Ai lim cang zarhkhat chung i ni hmasa bik ni ah khuadei ka te ah khin Mary Magdalene le a dang Mary kha thlan va zoh awkah an kal ti. Mary Magdalene le a dang Mary kha thlan va zoh awkah an kal. Phundang ka chim ṭhan cun duh a nung ti lomi hmun, a thu a theng cangmi hmun kha ka khan kal duhnak lungthin an ngei cu an ngei. Hika zawn ah Mary Magdalene kan theih a dang Mary tiah timi khi hika zawn in khattalei in vai ah 27 56 khan cun Jesuh Khrih hringtu a nu Mary kha hika zawn hin a si lo tiah timi kha a lang i Luka thawngṭha cu Johan dal hlei nga dal hlei kua kan zoh cun hihi Clopas nupi Mary a si tiah ti kha fiang tein a van langhter. A fa a si caah a fa an thahpiak caah thlan a kal ti kan ruah sual lo nak ding caah ka van chimmi si. Cucu Mary Magdalene a dang Mary kha thlan va zoh ah an kal tiah timi hi hika zawn hin a pakhatnak ah kan van hmuhmi a si. Caan tampi chungah Laimi Khrihfa zumtu kan sinak hi kum za le kum 20 hrawng a van luan cang i hi chung kan nunnak zoh ṭhan tikah hin caan tampi chungah hin tho ṭhanmi fa kan sinak hi kan thlau thluahmah ko hlah maw tiah timi ruahnak tampi a ka ngeihter. Cu bantuk rualrual in tu ah kan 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 Khrihfabu Pathian Pathian nih a mi hman hna minung tlawmte hmang in 37 mino tlangval pariat hrawng i rak dirhmi Khrihfabu an rak hruai ning kar an rak hlan ning Bawipa caah kal duhnak lungthin an rak ngeihmi kha a tlau thluahmah hlah maw tiah timi hi ruah lo awkah a ṭha lomi a si. Cucaah cun hika zawn ah hin caan tampi chungah atu bantukin Khrihfabu hna kan ṭhangh khawhnak ding caah revival camping kan tuah la kan ti tik hin cheukhat nih hin ziah kal kan duh hnga lo ti hi a tampi a ka ruahter. Atu bantukin cacawnnak lei in a zik a phaimi hna nih cawnpiaknak kan tuahpiak la ti thawng kan theih i Khrihfabu nih program kan neih tikah hin zei ruang dah kal duhnak lungthin kan ngeih hnga lo tiah timi hi a ka ruahter tawn. Khrihfa kan nun cu kan Bawipa Jesuh Khrih a kan cawnpiakmi hrimhrim hi a pakhatnak in a thihnak i a kan cawnpiakmi pakhatnak cun kal nun lawng te a si. A donghnak tiang zongah kal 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 peng si. Kal peng. A um sawsawh thiam dingmi minung kan rak si lo. Zei ruangah biaknak dang he ai dang bakmi biaknak kan si. Thihnak tei thlan te tho ṭhanmi kan si i a nungmi cu kan cawlhang a nungmi cu kan kal hrimhrim a hau. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na nunnak ka nunnak ah tha tein rak zoh ṭhan hmanh. Na Khrihfa sinak ah na dir cawn sual maw ka dil cawn sual maw? Mi nih an kal duh lonak hmunhma ah ka ka zawn cu an tuah tawn phung a si ko. Ai ṭhial la lo. Thawh ṭhan cu um ṭhan te ko la. Christmas cu um ṭhan te ko lai. Zarhpini cu um ṭhan te ko la. Thlan bantukin a kal bal la lo tiah timi kha ruahnak kan ngei sual maw? Cucu kan ngeih sual lonak ding caah tuchun tuni caan ah hin a luan ciami kum tam tuk rau ah rak ṭial cangmi Pathian minung biatak hi nangmah le keimah theihter ṭhan kan si. Cucu kal nun kan ngeih khawhnak ding caah a tli lo dingmi thlan an theih tuk ko, an hngalh tuk ko natein kan biakmi kan Pathian nih a rak chimmi kan philh lo dakaw. Thi hmanh ning law kei cu ka tho ṭhan la tiah a timi kha an nunnak ah an a si an a nunpi caah kal duhnak lungthin an ngei tiah timi kha hika zawn ah a pakhatnak ah kan hmuhmi si. Tuchun tuni caan ah tu zingka zingka thawh ṭhan sunglawi ah sunrise service kan ngei lai kan ti. Hika zawn ah a chuak khomi kan chuak i nan cungah tam tuk kan lawm pastor hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in rian le khai chung a ummi kan si caah rianṭuannak kal hlan ah zei bantuk dah Bawipa mithmai na kawl, Bawipa nih a theih ko, a hngalh ko. Kan nunnak ah Bawipa nih a kan hmuh dih ko. Pathian hmaika kan dihlak tein kan lang dih. Khrihfa kan si kan ti ahhin kal nunnak, kal nun kan ngeih lo i kal duhnak lungthin kan ngeih lo chung ahcun kan ṭhan harh ding ding kan ṭhang kho hrimhrim lo tiah ti zong kha hika zawn ah hin van langhter ka duh. Caan tampi chungah tu ka chim bantukin hawi dang nih an kal duh lonak hmunhma zongah kal duhnak lungthin ngeih a herhnak kha Khrih pung tette ṭha kan langhter khawhnak ding caah cun Mary le a dang Mary hna nih cun ti thla zarh ni, ni hmasa bik i zingka tiah thlan va zoh awkah an kal tiah an ti. Dawtmi Khrihfabu hna, a dih cangmi cu a dih cang ti kha si hin loin A ra laimi caan chungah thaizing na nunnak ka nunnak zei a lawh lai kan theih lo caah zumtu mi le fa kan si caah kan nunnak ah hin cu lungthin put cu ngei peng hna usih. Salm caṭialtu pa David nih cun hitihin a chim i Bawipa nih a ka thlim i kaa hngilh. Bawipa nih kan pastor hmasa bik a kong kan ceih lengmang lio mi le tu hi an kan van pumhpi ti tinak si. Khakha vial kha si ko selaw. Mah hna nih cun hika zawn ah hin hitin a chim. Bawipa nih a ka thim i ka hngilh. Bawipa nih a ka hloh ṭhan caah him tein kaa hlau ṭhan ti tikah Bawipa mithmai a kawl. A lungthin in Bawipa kha naih peng, Bawipa lei a kal peng. Bawipa lei a kal peng. Phungthluk bia dal kua cang ca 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 Cang 11nak ah zeicahtiah keimah thawng na ni cun ka lei na nunnak kum tampi chap na si lai tiah a ti. Cucu tu chun tu ni caan ah kan nun khawhmi te hna kan thaw chuah awk kan neihmi hrimhrim hi Pathian thawng in kan hmuhmi a si. Phundang kan chim ṭhan cun Pathian nih Isaiah 43 chungah kan ser pasarih chungah cun amah anih cu keimah min si amah thangṭhat awk sermi kan si tiah a ti. Pathian thangṭhatnak sunparnak pek dingah nangmah le keimah sermi kan si. Phundang ka chim ṭhan a si cun hika zawn ah vanmi thong tampi nih Pathian cu an rak thangṭhat ko i thangṭhat awkah Pathian nih a rak ser cangmi vanmi hna zeimawzat nih nawl an ngai lo i Pathian kha thangṭhatnak hmun ah an kal duh lo i cungsang tu ah khin ṭhut ve an duh i nei ah an cu i an tla thlak an si i hell kha an caah chiahpiak a si. Cu hna thangṭhat awkah a chambaumi nangmah le keimah cu a thisen in cawkmi nangmah le keimah hi sermi kawhtharmi Pathian fanu fapa kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Vanmi hna nakin Bawipa nih atu lio ah amah thangṭhat awkah thimmi nangmah le keimah nih kan um sawsawh ko lai maw? Kan um sawsawh peng ko lai maw? Kan umnak hmun hna ti ah a tak tanglei ka van ṭum kan um sawh lo dingmi kha a biapi tuk tiah ti te kha hika zawn ah hin van langhter ka van duhmi a si. A pahnihnak ah pahnihnak ah ka van ṭhial ko lai. Caan caan kha zoh pah lam hauh caah ka van Chikkhat te ah khin li aan hin i Bawipa vancungmi pakhat vancung in a rung ṭum i thlan khar kha a thawn i a cungah cun a ṭhu. A mui cu mintlau bantuk a si i a hnipuan cu hawhra bantukin a rang, tiah a ti. Tunai ah kan au bantukin le Jesuh Khrih nih a chim cang bantukin cu thihnak tei in thlan tei a tho ṭhanmi a si caah hika zawn ah hin nunnak a ngei lomi phundang cun sermi thil vialte nih hika zawn hin a tho ṭhanmi Pathian fa a sinak kha tehte an khaan. Chikkhat te ah khin li ai hnin ti a mak tuk. Jesuh Khrih nih amah muisam kengmi sermi si lo. Linhin zong kha a um kho lo i o linhin aan hin rih lo. Amin amin hrimhrim kha linhin si ko le va si ko seh. Amah umnak te khan um ve ko na te khan Jesuh Khrih nih khan thihnak te thlan te a thawh ṭhan caah khan aa umpi khawh ve lo caah khan a van ra i Pathian sunparnak a langhter. Phundang kan chim ṭhan cu atu lio ah kan theih bikmi nauhsung bik i kan Kawlram ah a cangmi March thla ni 28 ah a cangmi kha a rat lai hin a view bak hin a view ti an ti. A aw hi kan theih hmasa ti an ti. Hin kha mu. Le cucu ka langhtermi cu ka langhter duhmi cu cucu hmu thiamtu hna caah khattelei cun Bawipa sunparnak a langhnak tampi Bawipa nih tinhmi ngei lo in zeihmanh minung kan cungah a tuah bal lomi a si. Le ka langhtermi cu hika zawn hin thihnak tei thlan te tho ṭhami pa nangmah le kei pa nih hin kan biakmi hika ah kan thangṭhatmi kan kut kan hlor i kan thangṭhatmi pa hi linhin zong nih a umpi kho lo, amah umnak te khan umpi kho lo i cuticun Bawipa a rak thangṭhat ti kha hika zawn hin fiang tein kan Mah cu lawng cu maw si hlah tiah si hlah e, vancungmi hna zong nih ti tunai kha vancungmi hna zong nih khan hika zawn hin van sunparnak kaltak in vawlei ah an rak ra. Pathian a thlakmi hna kha si lo, Michael a phoih pawl kan si lo. Cucu amah thangṭhat awkah an rak ra tiah a ti. An kal, van sunparnak an kaltak. Cu lawng maw si hlah e, hika zawn ah Canaan hmun dang ah ṭialmi atu bantukin Hi biakinn biakinn i puanzar hi ai zarmi si le nunnak a ngei lo. Ai zar sawhmi pi si ko natein cucu Jesuh Khrih a thi a thawh ṭhan ni pawl ah pawl ah a thih ni ah phuanak cun Pathian fa a si ko tiah ti kha ti ti nunnak ngei lomi nih an rak khang a lu in a taw tiang a cheu ti kan cucu Pathian fa Messiah a sinak an langhter. Nangmah le keimah Pathian muisam i sermi nangmah le keimah Pathian a mit palai bantuk a dawt i zeitik hmanh ah khamnak a co kho lo dingmi kha amah nih kan sual kan palhnak vialte kha a kan in piak dih in piak dih ding in vawlei ah a rak ra i cuticun thihnak nangmah le keimah kan ai ah thihnak fa bik a tuar i a chim bantuk tein a tho ṭhanmi a biami nangmah le keimah kan nunnak ah cu kan Bawipa Jesuh Khrih cu ti a ngeihmi nun nun cu kan ngeih ve hrimhrim ding a si. Phundang ka chim ṭhan a si cun Jesuh Khrih hrimhrim kha van sunparnak kaltak in Pathian nih ahodah ka thlah lai tiah tik Isaiah chung kan rel dih kan theih dih mi si keimah ka kal lai tiah a ti. Kal duhnak lungthin a nungmi Pathian a rak sinak kha amah hrimhrim nunnak ah fiang tein kan van hmuh khawh. Cucaah cun hika zawn ah hin Khrihfa mi hna kan nun hi a cungah ka chim cun mi tampi nih an kal duh lonak hmunhma thlan a thu theng zong hin kal a hau ko. Cun phundang cu kan kal khawhnak ding caah cun kal duhnak lungthin hrimhrim kha kan ngeih a herh. Cu kal kal duhnak lungthin kan ngeih khawhnak ding caah kan kal taktak khawhnak ding caah hin a biapi mi cu hoi cu cucu Jesuh Khrih kha kan ton hrimhrim a herh. Keimah le ka khamtu a si tiah ti kha kan cohlan hrimhrim a herh. Cuticun kanmah nih kan siarem tuknak hmunhma kha kaltak in kan comfort zone kha chuahtak in kal duhnak lungthin a ngeimi kan si a herh. A ruang kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim kha amah comfort zone simi van sunparnak kaltak in nangmah le keimah khamh awkah a rak ra a rak rami kal nun a ngeitu a rak si. Cu dawtnak a thei a hngalmi hna nih hmang in Laura le Carson hna hmang in nangmah le keimah Pathian dawtnak a theimi kan si. Mi hmasa hna kan Kawlram ah Judah tan te hna si hna seh, mi China ram ah Hudson Taylor te hna si hna seh, India ram ah William Carey te nunnak seh, Africa ram ah David Livingstone te hna an nunnak zoh tikah hin sirem tukmi hmun a rak ngeimi an si ko dakaw. Kan thlacamtu pa tuzan lei ah thlacamtu pa kan pastor nih a chim. Hmailei ah cun Pathian na tinh bantukin kanmah ca lawng si lo ramdang ah missionary a thlah khomi kan si ding hi tiah Bawipa a hal. Cucu Bawipa Pathian nih a kan tinhpiakmi a si. Nangmah le keimah kan dihlak tein a kan tinhpiakmi a si. Cucu Khrihfa mi nun hi ṭhut nun a si hrimhrim lo eh. Kal nun a si. Kal duhnak lungthin ngeih kan herh i kan kal duhnak lungthin kan ngeih khawhnak ding caah chuahtakmi tlaitu ṭemṭawntu kan neih a herh. Tuchun tuni caan ah hin kan sirem tukmi kan comfort zone cio kan nei lai tu ah for example a cheu cu ramvaihnak thikthak atu le holo lo se keimah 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 he a caan caan cun hiti bak hi Steven nih kai cawk ti le tu khi ka zoh peng le tu hi sana cun ka practice kho rih lo tu hi weekend ka han kan tu le ve ah Gracie pa nih ka pa van thapa an kan tei tuk le cu ka zoh pah ve sinain cu ka nunnak hrawk ding dai ca a si lo mu ka chim duhmi cu kan comfort zone cio kan nunnak ca Pathian he pehtlaihnak ding ca a kan dawntu kan siarem tuknak hmunhma kha kaltak a herh chuahtak a herh cu lo ahcun Khrih pung tete ṭha kan si khawhnak ding kha kan pawngkam hna ca kan langhter kho hrimhrim lai lo. Hika zawn ah hin kan hnung zarh ah thawngṭha ka chimmi si loin vaya DCBC ah Bawipa zanriah pek le tipil peknak ah ka chimmi tlawmpal te ka van ṭawh ṭhan la. Robert pa lawng a theimi a theimi a theimi si a ka zultu si sa. Hika zawn ah lamkaltu chungah lamkaltu chungin a si cu Philip le Ethiopia ralbawipa an tonnak kong a si. Cucu Ethiopia ralbawipa cu an khua an ram i siangpahrang chakeng a si komi ralbawi a si. Cucu dakaw a nungmi Pathian thangṭhat awk ding ca hin Africa ram Ethiopia ram chuahtak in chuahtak in Jerusalem ah Pathian thangṭhat duh a rak ra tiah Cathiang nih fiang tein a ṭial. Cu a lungput te cu Pathian nih a philh lo. Cu bantuk cun cu bantuk in Thangthat awk a rat tikah a va sinpi ma sinpi lo Bawipa na ton ton lo um hlah ka ka cu um seh. An khua lei a kir pah Philip nih Philip zong chimh ciami a si lo. Theih Pathian a vei ah Ethiopia ralbawipa ra la rak kir la tiah chimmi si lo. Sihmanhsehlaw duhnak Ethiopia ralbawipa nih duhnak a ngeih a ngeih caah Pathian kong kha a ruat i Pathian nih a chimmi pawl kha a ruah ṭhan lengmang lio ah khan Pathian nih a lungthin a hmuh caah cuticun Philip cu fawinak cun vancung bantuk in a van thlah khuazei ka an ra ti theih si lo. An a ton dih hnu zong Philip cu duak tiah a lo ko. Jerusalem ah a va thlak ṭhan. Le ka langhter taktak cu duhnak lungthin a ngeih caah Ethiopia ralbawipa nih Pathian thangṭhat awkah a rak rat tik i Jerusalem ah a comfort zone vialte a kaltak, ama lit a sau tukmi a lam ko caan ko buai thlak la kha vialte a kaltak i cuticun Pathian thangṭhat awk a rak rat tikah Bawipa nih a philh lo i cuticun Philip cu vancungmi hna nih an van cawi la maw cucu ka palh ka ka exaggerate ka tuah sual cun ruak tiah aa van lang i cuticun Pathian bia a relmi kha a piang lo caah chimtu an um lo cun zeitin cun hme kan theih khawh lai tiah a ti. Cutu Isaiah a chimmi ca a rel um ko seh, a lamkaltu cu a sau lai caah cucu a chim tikah cuticun Pathian dawtnak cu a theih i lampi ah cun cuti a si cun tipil nak king colh lai tiah a ti. Cuticun tipilnak ing tiah kan hmuh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka langhter duhmi zei dah si tiah ka ti cun duhnak lungthin ngei buin Pathian thangṭhatnak ah kan rak rat a si cun ka chim tawn bantukin aho aho nih thawngṭha an chim zongah caan tlaitu hmang zong in, worship team hmang zong in, Bible relnak hmang zong in, hlasaknak hmang zong in na nunnak ah na hal phot na duh phot a si ko a si cun Pathian nih na herhmi na lungretheihnak na thilrit an chawn ko lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na lungthin ka lungthin kha a biapi peng. Khuazei ka revival ṭhanghphawhnak um zongah nangmah keimah kan lungthin put kha Bawipa nih zeitik hmanh a philh lo. Cu hoih in Pathian nih a sunparnak lang a duhter zungzal. Cucu tuchun tuni caan ah nangmah le keimah kan nunnak zongah cu Ethiopia ralbawipa nih thangṭhat duhnak a lung a ngeihnak lungput te kha philhpiak hna hlah usih law amah lawng te um lio i Pathian bia a ruah lio zong Bawipa nih a thlah khawh ko hna. Atu bantukin kan hung kum i vei ah literature i DC kan tuahnak ah pakhat pa nih Dr. Sidu kam te sin i thawngṭha ka chim lio ah thawngṭha chim lai te tehte khannak an van tuah i cuka i tehte khang pa nih a chim ka duh tak. A ruang zei dah si ti cun Pathian dawtnak hi ka umpi hi kho bak lo. Khual kan ngei ma cun thawng chimtu nih kan tlawng ti ka theih ko natin kai umpi kho bak lo ti a ti i cucu tehte a khang i Pathian nih umpi mi hra cu a fim thlarau cu fim caah minute 4 nga khan i puan a ngei tuk. A ruang zei dah si kan ti cun Pathian dawtnak theihnak ding ca hin revival va kai thengmang khi a hau lo e ti. Revival crusade kai thengmang zong hau lo ti. Mah tein thlacamnak cun biak zarhteni hna zong thlacamnak ah keimah lawng ka kal ko, kan pastor te an rat rat lo khe lo, thlacamnak ni ah ka kal, keimah tein zingka ka thawk ah Pathian ka kawl tikah Bawipa nih a ka chawnh i cucu ka umpi kho lo tiah a ti. Pathian a ṭhatnak kha a kau. A vui khatnak Mission Chin Baptist Church i kum 15 leng a um cang nain a pulpit khat kainak si ma cu. Ka langhter taktak duhmi cu duhnak a um phot a si cun Ethiopia ralbawipa Pathian a ton bantukin khapa zong kha Pathian a rak duh a kawl tikah Bawipa nih a ton ko. A thilrit a chawn i Pathian dawtnak cu um kho pi lo i hi hnu pin lei zong Bawipa nih a ram cun Pathian bia ka aupi ve cang la tiah Bawipa nih tehte a rak khan. Ka langhter duhmi zei dah si? Dawtmi Khrihfabu hna, kan hramthawknak i kan lungput kan ngeihmi te kha philh hna hlah usih. Mi bawmh mi chan awk um ah thazaang chuah rih hna usih. Pathian thangṭhatnak ah khan keimah ka kal lo cu na si kho lo. Keimah keimah ser ka si cu nunnak thaw ka hmuh rihmi cu Pathian dawtnak level ngeihnak thawng a si ti kha zeitik hmanh ah phil hna hlah usih law keimah ka um lo cun keimah um cun ka pawng ka kam hna caah zong ah thachiat an tha chia sual la tiah timi kha lungput ngei hna usih. Thawngṭha chim lawnglawng hi Bawipa thangṭhat a sim lo tiah ka chim peng. Atu bantukin ṭhutnak te nan rak ṭhut i nan mithmai kan hmuh hna tikah pastor kan ca zongah vei ah thawngṭha nan chim si kan thazaang nan si ve. Cucaah cun caan hi atu bantukin kan ngei peng theng men lai lo. A liam ciami caan ah Covid chungah zeitluk na pum kan duh zong kan rat khawh lo. Cu bantuk harsatnak nih cun an kan phan ṭhan lai maw ti kha chim khawh si lo. Zawtnak fahnak nih bia an phan kho lo ding in kan chial sual lai maw ti kha ahohmanh kan na theih ṭung lo. Caan ṭha, caan sunglawi tiah timi hi nihin dakaw si ko cu. Nihin hi si ko. Nihin hi a hmang thiamtu kan si a si cun Khrih nih a ngeihmi lungput he kal duhnak lungthin hi ngei ko hna si law ti kha sawm chih kan van duh hna. Pali panganak ah ka van ṭhial lai. Ralvengtu pawl cu an thin a phang tuk hringhran, a therh hna, a therh hna i mithi bantukin an um. Vancungmi nih khan nu cu an thawh hna i nan thin phang hrimhrim hlah u. Vailamtahnak thing i khenh chihmi Jesuh nan kawl ti kha kan hngalh. Zeitindah Jesuh Bawi ah Khrih zultu ṭha taktak true believer kan si khawhnak ah kan langhter khawh ve nak ding cu a pathumnak cu vailamtahnak cungah khenchihmi Jesuh kha kawl duhnak lungthin taktak na ngeih ve hau ko. Kawl duhnak lungthin taktak ka ngeih ve hau ko. Cucu Pathian bia nih na rel pengmi ka rel pengmi a si. Atu ah kan relmi kha si vancung vailamtahnak thing i khenhchihmi Jesuh nan kawl ti kha kan hngalh. Tuni ah Pathian thangṭhatnak kan rak rat tikah zei bantuk lungput dah kan rat? Pathian nih kan hmuh dih ka ti cang kha kan hngalh. Cu lungput cu Bawipa nih a philh lai lo. Phungthluk bia dal hei nga cang thumnak ah Bawipa nih khuazei ka mi thil paoh kha a hmuh dih, ṭhatnak kan tuah seh, chiatnak kan tuah seh, a kan hmuh dih ko ti. Hebrew dal dal li Hebrew dal li cang hlei thumnak ah Pathian sin in thuh khawhmi thil zeihmanh a um lo. Sermi thil vialte an dihlak in a hmai ah khan a hmai ah an lang dih hirhiar. An amah amah sinin cun kan kong kan i chim cio a hau te ko la tiah a ti. Tuchun tuni caan ah zarhpini ah na dam ko nain Pathian thangṭhatnak ah na rak rat lo zongah na kong kha nangmah nih naa chim te ko la. Keimah nih kai chim te ko la. Cun na chung ummi thlarau nih a duh lo ning na chim zongah Matthai sung a chim ko kha. Biaceih ni ah cun Bawipa zei ruang dah cu bantuk cu ka chim hnga tiah nanmah te nan ti hau te ko la. Ka langhter taktak deuhmi cu lam a hla tuk caah nikhua a chiat tuk caah mah cu si ruangah dinh pah hau in highway kan rai cucu si ruangah a phunphun OT kan ṭuan ruangah OT ṭuan a dih la lo. Sui lungun chaw lo va vawlei si bantuk a herh asinain vancung ah kan umnak ding hmunhma kalpi khawh a si te lo. Dawtmi Khrihfabu hna, comfort zone kaltak nun hrimhrim hi kan ngeih a herh. Khrihfa kan si kan ti i zarhpini zong a kha kan awk kan awk khawh nak ding ca tiah kan nih cu Pathian thangṭhatnak ah kan kal hau ti kan pu le sin tal cun chim hna usih. An kan pek lo cun Pathian nih mah zong cu a theih ko lo. Ka langhter mu cu a si kho zing pan kan duhnak kha langhter usih law cu i thla ma tin lo cun Bawipa nih a theih ko, a hngalh ko. Susi ṭuanmi hna nan re a thei, nan an a ṭem tawn hna ti kan theih. Lamhlami hna zong kan theihthiam tuk hna, kan theihthiam tuk hna. Bawipa kan umnak Bawipa kan kawl peng dingmi a biapi tuk. Cun atu bantukin zarh ṭha caan zongah kan pu le kan chimh hna dingmi a biapi tuk. Kan theihter chungmi hna a biapi tuk. Pakhat le pakhat i theihter bu le pakhat le pakhat i theithiam bu te rian ṭuantu Khrih nawl kan zulhnak zong kha kan pu le nawl kan ngeihnak hna zong khan kan langhter ve dingmi zong a si. Cucu ka susi dawr a si cang ti pen tein kan ṭuan lo cun zeitin cun dah kan pu le lung cu ai lawmh khawh lai? A ngah ve lomi a si. Bawipa nih thangṭhatnak caan kan neih i hmunhma an kan peknak hmun ah hin kawl duhnak lungthin kan ngeih hrimhrim hi a herh. Cu lungthin kan ngeih a si cun Bawipa nih khan amah sunparnak lianngannak caah a kan hman chinchin ko la tiah ti kha hika zong hin van langhter ka duh. Kan Pathian cu tunai ah hika zawn ah zeizong vialte a thei dihtu, a hngal dihtu Pathian a si ko caah na lungput, ka lungthin put kha fiang tein a hmuh dihmi a si ko tiah ti zong kha hika zawn hin van langhter si ka van duhmi a si. Amah cu hika ah hin um ti lo, a chim bantuk tein a tho cang tiah a ti. Jesuh Khrih nih thihnak tei in a thawh ṭhan bantukin in kan tho ṭhan ve la te lai tiah ti hi zumhnak kan ngeih hrimhrim herh. Cu zumhnak kan ngeih ṭung lo cun Khrihfa kan si zia cu umzia ngei bak lomi a si fawn. Zei dangdang Khrihfabu phundang kan chim ṭha cun Muslim te hna pa nih legal tein nupi pali ngeih khawh a si. A cawm khawh, a support khawh cun a tam deuh ngeih khawh a si. Vawlei cung nuamhnak par tlanh dingmi a tampi. Ka langhter taktak duhmi cu cu bantuk kha he khan kan cu kan hika zawn ah Jesuh Khrih hi a thinak a tei a tho ṭhan bantukin kei zong in ka thih ve tikah ka thi ka thi hmanh ning law taksa thi hmanh ka thlarau Pathian pekmi cu a tho ṭhan ve lai tiah zumhnak na ngeih ka ngeih hrimhrim a herh. Cucu Khrihfa mi hna i kan maru taktak kan biaknak maru taktak cu a si tiah ti kha van langhter ka duh. Cu zumhnak kan ngeih khawh lo cun fawinak cun vawlei zong kan tei kho lo. Vawlei hi Johan thawngṭha dal nga kuaikhatnak Johan thawngṭha dal nga cang hlei hnih hlei panga 12 kal kan rel cun vawlei hi aho nih dah tei khawh lai tiah a ti. Pathian fa Jesuh Khrih kha a thei a hngalmi hna lawng nih khan an tei khawh lai tiah a ti. Tuchun tuni caan ah vawlei nih a kan nan tuk sual maw? Vawlei thilri nih kan nunnak a la tuk sual maw? Cu vialte a lak cang ti kan theih kan hngalh cun a tho ṭhanmi Jesuh Khrih kha kawlhram kan thok ṭhan a hau. Cu lo cun naa chanchuah ka chanchuah kho la lo. Zei bantuk revival speaker ṭha ṭha an rat zongah khakha nun thleng khotu an si lo. Nunnak thleng khotu cu tuchun tuni caan ah Thlarau Thianghlim pek kan si cang i na chungah a ummi ka chung ummi thlarau kha a mithmai kan kawl ṭhan i Bawipa mithmai kan kawl ṭhan a si a si cun cuticun kan thilrit a kan chawn lai, kan thlarau a re theimi zong hrimh ṭhannak i tharchuahnak kan hmu ṭhan ko lai. Na Khrihfa sinak ka Khrihfa sinak ah hin kan nun a re thei tuk sual maw, kan thil a rit tuk sual maw, cu bantuk i kan um cun nihin ah thihnak tei a tho ṭhanmi Jesuh Khrih sinah rak ra ve cang hna usih ti zong hi hika zawn hin sawm chih kan duh hna. Nu hna sinah hika zawn ah atu nai i kan van relmi kan lak te ka chim ṭhan cun nu hna sinah thawngṭha kha a phuangtu vancungmi thawng vancung nih thawng a pek hna. Nan thin phang hlah u tiah a rak ti hna. Tho ṭhan taktakmi a tho ṭhan taktakmi thawhṭhannak taktak nih hin ṭihphannak si loin lawmhnak a chuahter ti kha hika zawn hin a fawinak cu kan hmuh kan hmuh ṭhan i kan relmi chung zongah hika hin a um ti lo tiah a ti. Ra u law rak zoh u ti, zoh awk um ti lo, a tho cang ti kha fiang tein hika zawn ah vanmi hna nih nu hna kha an rak chimh i cucaah cun hika zawn tho u law kal u law nan hmai ah a zul ka zultu hna kha va chim hna u. A dih pah cang ca mu au khi ka dih caan sau pah cang caah pahra nak ka rak rem si. Nan thin Jesuh nih cun nan thin phang hlah u, ka unau pawl kha Galilee ah a kal chung cang, va chim hna u, hika hin hika ah nan ka hmuh lai tiah a rak ti hna bantukin tuchun tuni caan ah nangmah le keimah kan nunnak zongah hika hin um ti lo, a tho cang, kan hmai ah a kal chung cang i cu a thawh ṭhannak cu nangmah le keimah zong nifatin te kan nunnak ah a phuang ding le langhter ve ding in ṭuanvo pekmi kan si. Khrihfa mi hna kan zumhnak amaru a tawhfung taktak cu Jesuh Khrih thihnak tei in a thawh ṭhanmi hi a si ti zong hi van chim chih ka van duhmi a si. Cu lawng si loin hika zawn ah a donghnak bik a kan fialmi cu zultu bia miphun zakip sinah khin va kal u law, miphun zakip sinah khuazakip ah va kal u law, miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u, kal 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 tiah ti ka chim peng. Tunai chung kan relmi zong kal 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 tiah ti lawng te ka si. Cun Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipil va pe hna u. Cu cu vialte hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u ti kha a kan ti cu zumtu mi vialte ṭuanvo pek kan sinak zong kha hika zawn hin thi i a tho ṭhanmi a zummi kan si bantukin kei zong a thihnak in thi ṭhan ve hmanh ning law ka thi ning law ka taksa thi hmanh ka thlarau in ka tho ṭhan ve hrimhrim lai timi zumhnak kha zum zumtu mi hna kan caah kan tawhfung ṭha bik bik a si ti zong kha zeitik hmanh ah phil hna usih law an kan fialmi cu kal nun kha si. Zeitindah kan nunnak ah Jesuh Khrih true believer kan si khawh taktak nak ding caah a cunglei ah kan chimmi vialte kha kan theih dih. Minung nih Pathian muisam i ser lomi thing le lung lihnin te hna hmanh nih an chim. Ralkap bu ralkap a congtu lila zong nih khan an umpi kho lo an chim ve, nu hna zong an chim ve, an phuan ve. Cu bantuk in nangmah le keimah zong kha kan nunnak ah Jesuh Khrih a thawh bantuk in ka tho ṭhan ve lai tiah kan zumh i kan a fianmi kan nunpi hnu in kan pawng kan kam ah kan innpa kan chakthlang in kal in kal nun ngeih in Pathian sunparnak langhter ding le amah pong tete si dingmi kha an kan duhpiakmi Pathian fanu fapa LCBC Khrihfabu kan si zumtu dihlak kan si ti kha tuchun ah kan chim khawh tawk van selaw hika zawn ah hin zeitindah kan nunnak ah zumtu taktak kan si khawhnak ding caah tehte kan langhter khawhnak ding caah hika zawn hin Mary Magdalene a dang Mary nangmah le keimah thlan zoh awkah midang kal duh lonak duh nun lonak hmunhma kal herh cun crusade cawnpiaknak ah midang ṭuan duh lonak tuah duhnak hmunhma ah phun dang ka chim cun tawi ding chim cun Israel kal lampi hna ah ingta ka kal ah a zoh chia ngai pi um cun a bawipa a hmuh ko ka ti caah ka tuah hual ko midang a lut ding caah siremnak ding caah ka langhter taktak duhmi cu midang nih an tuah duh lo zongah tuahnak ding caah bawipa nih a theih ko timi lungtuk put kan ngeih a herh. Ze kan kai tikah phaisa an sin lo an sin tikah ai lak sual mi cun oh hi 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 te hi nan kan si piak lo dawkaw tiah chimh duhnak lungthin khate khan Pathian nih a duhmi kha kha kan theih kan hngalh ko kan hngalh ko kha bantuk lungput tete kha ngeih ding midang nih cun ah a miak an ti khawh men kha lio caan zong khan kan cu tho ṭhami fa ka si ti kha philh in cu bantuk minu nun hawi dang nih tuah lomi kal duhnak kal duh lawng kan ngeih hau kan nun nunnak a ngei lomi Pathian sermi thil vialte nih Khrih thihnak thawhṭhannak an chimmi an kal bantuk in Pathian mitfly bantuk sermi thangṭhat awk sermi nangmah le keimah nih kal duhnak lungthin kan ngei Jesuh Khrih kha kol duhnak lungthin hrimhrim kha kan ngeih her Jesuh Khrih thihnak in a tei thawhṭhan bantuk in keimah zong hi ni nikhat ah ka thih zongah ka tho ṭhan ve la tiah ti hi thei hngalh in le amah nih khuazakip ah kal, kal in zultu tampi ser awk kan pekmi rian hi nangmah keimah pumpak nunnak bak i thawh i kal i cuticun Khrih sunparnak langhter khotu kan si khawhnak ding cah tuzan lei ah kan chimmi thawngṭha hi kan dihlak ca kan Pathian a than thluachuahnak rak kan pe pak ṭhan ko seh. Tampi lawmhnak ka ngei.